Ghânèka bisa tapangghi salerrep ka'dinto dâlem rangka memenuhi onjhângan tarètan bhâdhân kaulâ ka'dinto Bapak Sumardi, sana' bhârâjâ, tor sekaligus aparèng du'a barokah kaangghuy pernikahan ana' Jumatul Mardiyah sareng orèng lakè' Syafiqur Rahman sè ampon kalampaghi buru kalastarè kalabân lancar. Samoghâ bâdâna papangghiyân ka'dinto abhâkta manfaat dâ' abdhina sareng ajunan sadhâjâ, kong-langkong dâ' pangantan sè duwâ'. Shalawat tor salamèpon Allah samoghâ tettep kaator dâ' Ghustè Nabbhi panotan abdhina sareng ajunan sadhâjâ, Nabbhi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, jhughân kalowarga tor sahabatèpon, tor jhughân sadhâjâ orèng sè padâ anut lampanèpon. Akadhi dhâbuèpon èngghi ka'dinto, "An-nikahu sunnati, faman raghiba an sunnati, falaisa minni." Tor jhughânan samoghâ abdhina sareng ajunan sadhâjâ kèngèng dhina syafaat dâri Ghustè Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kong-langkong pangantan sè duwâ'. Hadirin seppo sareng anom sè abdhina amoljâ'aghi, sabellunèpon abdhina nyo'ona ma'ap tor pangapora. Sè ka'dimma abdhina cangkolang tor mator ajunan para hadirin. Tadâ' laèn sè sapèsan ngemban amanah tor pakon dâri salèrana sè molja tarètan abdhina èngghi ka'dinto Bapak Sumatri sana' bhârâjâ. Sè sapèsan kaangghuy mangghi ajunan, sekaligus èngghi ka'dinto tor mator ajunan sè saterrossèpon. Sabellun abdhina nyambhâdhâni dâri ponapa sè ampon èsampèyaghi sareng sè nyeppowè rombongan pangantan lakè', abdhina bhâdhi ajâwâb salam, "Alaika alaihi salam warahmatullahi wabarakatuh." Saterrossèpon, nyambhâdhâni dâri sadhâjâ dhâbu sè ampon èsampèyaghi sareng sè nyeppowè pangantan lakè' sè dâri kadhulu. Abdhina sakalowarga narèma kalabân jumambâr pangghâliyân. Samoghâ ponapa sè ampon èdhâbuwâghi èngghi ka'dinto tor sè èpassra'aghi ana' Syafiqur Rahman dâ' ka'dinto. Samoghâ kalabân bâdâna tambâna kalowarga dhâddhiyâ kasamporna'an è dâlem kalowargaèpon Bapak Sumatri sana' bhârâjâ. Nangèng parlo èkaghâli, bâdâna ana' ponakan abdhina ka'dinto Jumatul Mardiyah ghun katèngal rajâ orèngnga, tapè jhâu dâri sadhâjâ hal, saè sola tèngka, kong-langkong paonèngan aghâma. Pramèla dâri ka'dinto ngèrèng padâ jung-rojung, ngapèngè pandu'a dâ' na'-kana' sè kaduwâ, sè adhâddhiyâghi kasamporna'an è dâlem ajhâlannaghi kaduwâ'èpon, sasoway kalabân dhâbuèpon Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Baiti jannati." Tor saterrossèpon, manabi è bingking arè, kèng amanah aropa'aghi pottra tor pottrè. Samoghâ dhâddhiyâ pottra sè soleh tor solehah, bisa ngabhâktè dâteng todhâ'èpon kalangkongèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapè ghuna dâ' bhâlâ tangghâ naghârâ kalangkong aghâma Islam. Amin, Allahumma amin. Hadirin seppo sareng anom sè abdhina amoljâ'aghi. Dâri sadhâjâ pan-ponapan sè èbhâkta sareng kaom èbhu, bhâdhân kaulâ jhughân narèma kalabân jumambâr pangghâliyân. Hal ka'dinto samoghâ dhâddhiyâ pangrakat pangsèrèt è dâlem duwâ' kalowarga sè bisa'a adhâddhi kasamporna'an. Samoghâ hal ka'dinto ta' èanggheppa dâri ponapa tan-tarètan sè dâri bârâ' è ka'dinto san-bisanan kalem. Ngèrèng abisanan pangèsto bisaos. Aherrèpon tanto bisaos è dhâlem palongghu ajunan sadhâjâ, saè rombongan pangantan lakè' jhughânan para undangan, manabi kala ka'dinto èpangghipan saponapan kahèlapan katopalan, saè cara mangghi'i, tor sè bhâdhi panjhâdi tor sondhuk ron salèra, ta' langkong nyo'ona ma'ap tor sapora. Dhâri bhâdhân kaulâ pribadi jhughân nyo'ona ma'ap. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma allif bainahuma kama allafta baina Adama wa Hawa, wa allif bainahuma kama allafta baina Ibrahima wa Hajar wa Sarah, wa allif bainahuma kama allafta baina Yusufa wa Zulaikha, wa allif bainahuma kama allafta baina Sulaiman wa Bilqis, wa allif bainahuma kama allafta baina nabiyyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa Khadijatal Kubra. Allahumma barik lahuma fi ilmihima, wa barik lahuma fi umrihima, wa barik lahuma fi rizqihima, wa barik lahuma fi ma'ishatihima, wa barik lahuma fi dzurriyyatihima dzurriyyatan thayyibah. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah.